Mtazamaji mpendwa wa Kivu Morning Post TV, amjambo na karibu kufata marudilio ya wiki. Leo tutongelea point 3. Ya kwanza itakuwa bakongole benye balendaka Rwanda sous le nom des FDLR. Ya pili tutongelea cour constitutionnelle bien sûr yenye inafa à la une qui est de l'actualité bien sûr mu RDC. Ya tatu tutongelea marche pacifique yenye ilikuwa organisée au courant de la semaine mu ville ya Goma. Siko mwenyewe hapa kwenye plateau niko na Blaise Basabo ambaye atatuelezea mengi zaidi. Amjambo na karibu. Amjambo Ketia, amjambo kwa wa internaute bote ba Kivu Morning Post. Ni furaha tena kukua hapa ku plateau juu ya kuongea ma question d'intérêt général. Alors tutaanzia kwa ile yetu ya kwanza, tumesema tutongelea bakongole benye balindaka Rwanda au nom des FDLR na gizi balirudia. Oui, en fait na tubali Twitter comme ba reporter parce que nous on va toujours sur le terrain kwenda kupata ma information. Bakasema kama kuko bakongole benye baliomba barudie parce que tout simplement bali indaka Rwanda alors que biko na présenté comme ba FDLR. Alors ça walifika kule effectivement ça wanaangalia binye biko napitia aussi ça wana poser ma question même par rapport à ya kwenye banatoka ici banaishi balikia constater effectivement qu'il y a ba FDLR. Na ça tulifanya ma interview na bale batu bana expliquer clairement kama kuko délégation moya ya MONUSCO et ilifika kama village yabo par exemple moment mwenye niongea na je me rappelle les noms Bimenyimana Frédéric anasema yeye alionaka tu batu wanafika kwa kunyumba wanamwambia kama biko natafuta ba FDLR na aitike kama ni FDLR batampatia makuta. Okay. C'est comme ça en fait vu la situation précarité akaitika kupokea les francs na bakamtosha Kichanga kwa huko village bakamfikisha Mubambiro de Mubambiro bakamfikisha Rwanda comme si chef de l'air. Alors comme un mwingine mwenye yeye alienda au-delà na ka préciser montant que balimwambiaka akaitika kwa FDLR batampatia équivalent ya 1,500,000 sio kama ni francs kama ni dollars akuipréciser kama nitika kwa effectivement FDLR joue avuke afike Rwanda mwele casquette anasema balikuwa wanapatia aussi magrade wakwambia wewe utasema ulikuwa capitaine mwingine anasema ulikuwa lieutenant. Alors moi les scénarios à ville yeye d'ailleurs mama alisema non mimi ni kwangu kilema nikaona makuta mingi napata de la part ya MONUSCO na de la part ya Rwanda nsaidia. C'est comme ça qu'il y a critique kuvuka. Mais maire de la ville ali tirer sonnette d'alarme par rapport à les situations na kusema batu ba éviter kudanganyika. Bon moi wakati c'est vrai il y a nécessité il y a rapatriement au FDLR, il y a d'ailleurs selon accord à Washington il y a neutralisation au FDLR moi y période parce que biko indexé avoir commis un génocide de côté à Rwanda en 1994 il y a nécessité que barudi et kwabo parce que ici on a constitué comme cadre et à sécurité. Alors c'est comme ça que maire de la ville naïta batu bako très vigilant. Oui on veut les FDLR biko bangali mo RDC mais parce que il faut que FDLR obligatoirement na witiki kwenda ville. Donc ces gens bali rudi à kwabo balikuwa accueillis par le maire de la ville qui représente l'autorité ici na maire akasema en tout cas batabarudisha ma village d'abo, ça veut dire kwanza ule Kichanga atakuja kwabo Kichanga akutane famille yake na aishi normalement. Voilà la situation. Mais 24 heures après MONUSCO quand même les réagir par rapport à la situation ya kusema kama haikuwa impliqué ni de près ni de loin par rapport à il est retour ya bali ba congolais balitoka Rwanda bakarudia mu Congo aussi. Il a rappelé comme mandat ya MONUSCO na ile ya DDRR il y a ku faciliter désarmement na réinsertion communautaire ya anciens combattants anciens FDLR na wakati unaji rendre ku MONUSCO male casquette ku processus yenye unafuata par exemple ya identification
Voilà, donc c'est là la réaction il y a Monisco par rapport à les dossiers. Et on continue en tout cas de suivre il a fait ton ali kama ni bitu gani iko napitikana mwa hii region. Oui. Alors tutakuinvite mtazamaji mpendwa kwa kusikia ile neno ambayo meya wa mji aliplace juu ya ile, mais aussi témoignage za bale bakaji. Hatuwezi jere dunia na hatuwezi jere inchi ndani ya uongo. Pouvoir ya Kinshasa imeendelea kudanganya watu, chose drôle pamoja na Monisco wanaendelea kudanganya watu, na hiyo kitu ambayo inaanza onekana alafasi dimonde kama wanaendaka wanadanganya watu kila siku, na ile kitu inapasha kukoma. Les vrais FDLR sont encore là na wanapasha kupiganisha ili wale wajenocidaires waweze kurudia kwao, wakongomani waweze kubakia na amani ndani ya nchi yao. Ni furaha pia kuweza kurudisha wandugu zetu ndani ya nchi zao, warudie ndani ya mashamba zao, waende lima, waproduire, waishi maisha mzuri. On ne peut mieux vivre que chez soi. Wako 39 personnes, kuna wababa, kuna wamama na watoto fulani, lakini tunataka chama kimefanya yake yote ili watu waweze kurudia kwao. Mimi naona mambo ya logistique zote umeziona, ili waweze kurudia kwao salama, waende anza maisha ya kawaida. À l'occasion, nous profitons aussi de vos caméras et vos micros kuweza kualika wakongomani wengine wote partout kwenye wako wasikuwe na danganyiwa na kuingizwa tena ndani ya madili za hivi. Upewe pesa na kukuprometre maisha ya mzuri, uende kubeba kuinchi yenye haiko yako, waende kupresenter kama FDLR. Ile kitu watu wanapasha elewa na wasidanganyiwa, ikuwe Monisco ikuwe FRDC, isidanganyake mwingine mkongomani tena kwa hii mambo hiyo. Asante sana. Ujumbe gani kwa nchi jirani ambayo iliweza kuchukua pekee? Ni shukrani aussi parce que waliweza kupokea wakongomani, wamewakulisha, wamewaweka vizuri, na leo wameweza warudisha usimu makondisho za mzuri. Hawakusema no kome wamefika wamekuja kudanganya waweze kufungwa, lakini wametuambia hawa ni watu wenu ambao walidanganyiwa na muwarudishe ndani ya nchi yenu. Ni shukrani sana, tunawashukuru na tuendelee hivyo, itakuwa mzuri zaidi sana. Asante sana. Mimi nilikuwa kwa nyumba mkamangaribi, nikaenda ona mtu wa kazi wa Monisco amefika kwangu. Yeye Nyirahabimana ambaye wewe mama, ninaenda kuonyesha henyu utapata kitu chenye kitakuweka miaka na milele. Utapata pesa pale za mingi kumonike na kufatana na za Rwanda utapata 1,500,000. Sasa niambiaga vile, nikasema juu niko kirema sidakosa enda kwa kwanza niende. Na mie kabisa mwili asubuhi alinibebaga pale kuzebenwa nani ba Monike bagekuya bakadutosha pale bakatubeba bambiri. Sasa tufikisha mu bambiro zile makuta sigupataga, bagasema ngo nyie mwende Rwanda ndio kwenye mtazipata. Tukaenda na Rwanda kufika kwa tukuzipata. Rwanda wakadukaribisha mzuri kweli, wakadukamataga mubaya, wakadukamata saba toto wa munyumba. Sasa imefikisha wakati wamesema tukapata wakatuuliza nani nyie mlifika huku aye, tukasema sie tulifika huku. Juu walituambia maduka dutware makuta huku wingi. Sasa ndio tulikawia, ndio tunamaliza kwa hizi miezi 7 na tuko tunachunga mbo tudapata hakuna. Tukapata wageni wakokuwa tuambie kabisa mzuri jinsi mlifikaga huko. Kwa maelezo yangu kusudi nifike Rwanda, nilifika pale juu ya Monisco. Watumishi wa Monisco walifika katika mgini kwetu Kichanga, wakakuwa wakatudanganya aseme twende Rwanda, yani wanapana makuta. Wakatukamata, wakatufikisha Monisco hapa Saiki. Kufika pale wakatukamata, wakatuwea Rwanda walitupokea mzuri sana, hawakutubagua, walitukamata kama wengine. Kufika pale yenye tuliona ile makuta yenyewe walituambia sisi tutachukua, hatukupata. Saa tulikuwa bakia pale, kukakuya mwanaume mmoja akasema eske kati yenu mnapasha kwa mko wa Kongomani? Sie tukajitambua tukasema sie tuko wa Kongomani. Akatuuliza sababu gani mlifika huko, tukamwambia ginze walitudanganya, ginze tunapasha kwa chukua pesa. Asa tumefika tumekosa. Ndio ginzi wakuu wa nchi hapa Rwanda tukaomba sie ginze walitudanganya, tunazi waomba mturudishe kwetu. Asi hawakututupilia, wakaitika, wakasema asimu chunge mtarudia kwetu. Kwa pili, tutaongelea la Cour constitutionnelle, bien sûr, qui fait d'actualité en RDC. Blaise Bassabo, c'est les mengi zaidi. Alors, Cour constitutionnelle, on attendait tous. Parce que, quoi loi, il y a référendum. Ça veut dire, il y a Batu,
comme balifanyaka, je crois avant élection en 2006, balipita au référendum pour aller dire oui ou non sur un certain nombre ya maloi. Jo kutakuwa kitu banta changement de constitution. Alors il pita mon assemblée nationale, kisha inapita ku Sénat, après Sénat inapita ku cour constitutionnelle avant que chef de l'État maintenant ait promulgué. Alors il est quitte quoi recevable ku cour constitutionnelle na arrêt ya cour constitutionnelle litoka. Ça veut dire que loi ingal na ndelea il y a révision, il y a référendum, mais référendum a tout ramené ku changement de constitution. Alors que on savait que les situations ni Haïmet doit être à l'aise. Ben on a dit non, tout comme en période de guerre, comme en crise ce n'est pas le moment, ce n'est pas opportun, Léo. Alors que tu n'as pas choix à réfléchir ensemble pour que tu aies des solutions. Par exemple, comme la crise politique et sécuritaire, qu'on a dans mon RDC, ce n'était pas opportun. Comment on va changer la constitution? Et la crainte, il y a des Congolais, c'est quand on change la constitution, tu vas permettre Tshisekedi kuendelea kubakia au pouvoir pour le troisième mandat. Pour le troisième mandat. Alors que batu wamo wanawaza kama kuko ma insuffisance, kuko ma faille zenye bana reprocher Tshisekedi na wanaestime kama akifanya mandat mbili inatosha, anapashwa acha kiti na kuenda kuyachia mtu mwingine juu kukua ile kitu alternance politique. Alors jo unaona ma coalition mingi lijiformer par rapport à les questions kuko C64 yenye comme ba Jean-Marc Kabunda, Delice Sanga, Martin Fayulu, Augustin Matamponyo benye biko na gombanisha ile kitu balikuwa panga ma manifestation za mingi autour ya les questions. Un moment quoi apaisement politique, wakasema non d'ailleurs kutakuwa dialogue pour que tu résoudre ma crise. Baka exiger Tshisekedi d'abord à stopper il est qu'il y a loi il y a référendum, mais malheureusement ou heureusement quoi il endelea kuendelea ile processus yabo. Donc on sent que sur le plan politique bitu ya mingi bita changer kutakuwa chamboulement ma situation mingi, on risque même bato mo bana craindre que comme tension parce que bato mingi abiko favorable habatoale kama référendum jo priorité kwa masiku priorité iko kwanza retour ya amani mu pays yote. Il faut pays tout quoi unifié. On a Kinshasa iko dirigé na Tshisekedi huku ku est kuko pengine ba dirigeant pengine wanaanza kama il faut tukue kwanza inchi moya avant que tuanze zingine ma aspect za ile kitu nyomana. C'était vraiment l'actualité ni marqué hii semaine. Aussitôt cour constitutionnelle il n'a pas na il est arrêt, donc il n'a pas na fait faire quoi il est loi ya kubakia Tshisekedi hata bloquer loi yake yenye yepeke aliinstaurer, donc ata promulguer na matension zinaanza Mkongo alors que crise déjà tuko nazo hatuzimaliza mais wanasikia crise ingine ma crise autour ya ile question. Oui, ce qui nous ramène encore à chuter avec le troisième point, la marche pacifique est organisée bien sûr dans la ville de effectivement binakutana parce qu'au fait oui Goma tulilamuka banasema kama kutaka manifestation. C'était d'abord le mardi. Bon, spontanément après mobilisation ya Mangaribi tulona watu barabara, on est parti aussi couvrir les manifestations comme des journalistes et en écoutant ma revendication tu vas manifester, il s'agit de quelques points. Ya kwanza balikuwa nasema hapana ku changement ya constitution. Ya pili balikuwa nasema ma sanction parce que mnajua États-Unis ils sanctionné récemment Bakter Bama ba FC23 banasema ile ma sanction hasitusaidie kukitu voilà tout comme processus yenye il faut tuikale tufanye mazungumzo tutafute amani, lakini batu bamoya bana ikala kwa kuwaza kusanctionner batu fulani hautaongea na mtu na usha msanctionner. Donc inaendelea ku fragiliser ma espoir zenye catégorie ya population moya ya STRDC ilikuwa nayo kusema tunatenda kwa mazungumzo, tunatenda pata solution yenye ko pacifique par rapport à crise yenye iko, lakini ma sanction ina risquer kupousser batu ba moya basizogele kiti ya mazungumzo parce tout simplement biko sanctionner na ita essayer ku fragiliser ma espoir yenye biko nayo par rapport à ile. Aussi bale batu walikuwa na dénoncer mauaji inaendelea Beni par exemple côté ADF, même si on en parle moins, mais kule kwa pitikana vitu yenye biko terrible batu yuko nakufa usiku na mchana et ils étaient là pour vraiment
dénoncer balianza manifestation abo ku tribune ONC pale Muville bakashuka mpaka ku MONUSCO kwa walisoma memorandum yabo. Manifestation ilikuwa encadrée na police, tuliona quelques éléments police ilikuwa encadrée ba manifestants mpaka kwenye biko naenda na ndio walifika pale bali ba organiser mzuri wakafanya memorandum. Ça nous a pris quelques heures na ikaisha tukarudia ma activités zika répondre. Donc voilà malalamiko yenye ilikuwa mwa ile manifestation. Voilà tout ce que population ilikuwa naomba au courant ya hii semaine à travers ile manifestation ilikuwa organisée Goma. Mais on a vu batu mingi en tout cas bali shuka Muville pour aller manifester. Voilà tout ce qu'on peut dire par rapport à la manifestation ilikuwa organisée. Bien sûr. Alors mtazamaji mpendwa, tutakaribisha tena kufuata ile matemoignage ya population yenye ili manifester na wewe pekee utasikia maneno yenye balisema. Raia na societe civile tunaingia mbarabara juu ya kukatala changement ya constitution na kukatala gouvernement ya FARDC kutuletea tena insécurité mu territoire yenye ko libéré na AFC M23. Zile ma sanction ba sanctionner tukule. Si population tunakatala kusanctionner mtu mwenye iko natuletea amani. Batu wenye banatusaidia kuleta mabadiliko, kujenga mabarabara mu vile ya Goma, zile masanction zabo si hatuko d'accord na zile. Zamani surtout si ba motari ya vile ya Goma ilikuwa ka calvaire. A 18h insécurité ilikuwa nakuwa juu bakubwa wetu ba zamani balikuwa ka complice. Sinon bakuwa wakisha kwa complice na benye bako natuletea insécurité na pashwa. Kama hivi tu ya masanction binaendelea, abo baendeleshe kule kwabo. Basikia tuletea tena ma insécurité na ile ma sanctions zabo population ya Goma si atubiue. Tunatutesa. Sasa wenyewe tunatestea tufungulie banki zetu na tupendi ma sanctions. Hatutaki wote leo tufanyizia vie. Tupatie amani na shetu tuko sawa wewe. Tuko sawa watoto wako tunateseka. Tena tusome huku juu yako mzee, tufungulie kile tunataka vyote. Tupatie na shia amani mzee. Mwisho wa marudilio yetu ya wiki kwenye Kivu Morning Post TV. Tunakushukuru mtazamaji mpendwa kwa kutufuata mwanzo hadi mwisho. Acha tukutane siku ijayo.